Hey guys, cé bhfuil se fáilte raspaig fhí seán eile de Timeguessr. Tá sais feargurm ar mad mar rinne mé an tafid seo né, bhí mé immer spúlín Timeguessr né, ag sa tafid agus sa leabhart ag scachart. Go bon ag rinne mé an fhí seán seo inné. Ach, an sin bhí mé ag fécinn siar an footage ar mad sin, bhí mé ag fécinn siar ar an íseán agus thug mé fao dearg gur fáid mhór leis an well leis an picture really, just ar fa an cuaig nóméid is fihid, bhí sé cosú le seo, just struttering mé féin an seo. Bhí tú an audio cluistáil, like, ní ar fáid le sin ar churbe, ach ní ar aon fhí seán leis really. So, agus gá cluthe ionach a bhí an gá bhhabhta ionach tú Great Rounds, ach tá orm é a dhéanamh rééis, ach an is tá méid mothú Beiidir just an cuí a eibríonn rudí Beiidir go mbeidh inniu níos fearr, Beiidir imróimé níos fearr agus Beiidir gur stáis fhí seán níos fearr a bheith an tíobhse freisin ach níl sam feici much. So man bhfuil Timeguessr feici agah tá picture agat ón stair nó Beiidir picture ón líon seo nó éon líon idir ní céad scagéad is de gáhílas fé trí go meisceil. Agus caithí tú as I guess a gur ar cén bhlíon ina bhfuil tú agus freisin cén áit bhfuil tú so 6 cosú le GeoGuessr ach buí difriúil ag an am céin a mar caithí tú an tám úsáid agus nílach picture ar bháin agus GeoGuessr tá tú an dul timppel na sráide go áit na difriúla ach nílach picture ar bháin agin an seo. Agus tá muid tosú sa rank ceapam mar bhí méid fécinn seo ddíreach rih ó thosaí mé an tafid agus ceapan Beiidir ní bhaid si bhanán é seo eáil ach Liz something hí an seo so ceapan gomuid de rank nó áit igen na leíonn Frankis agus an rud go bhí mé chun an rud Jackar le seo le níl gon cé áit a bhmuid de rank ach tu an á leis na cín sa rank tá tú Boris leis na cín is asanna tá tú London agus leis na cín san stáisiintí tá tú inua arach jiganál ach brand sé ach níl cuma sais porous ar seo ach tá rud ag an scríomh sin Galerías le fé rud aigen ach níl is agam an bhfuil éon cathair mhór sa rank dar annam le féir rud aigen ní ceapan go bhfuil níor thula méid faoin ceann cos le sin riomhréanas so caiimid dul porous ceapan ba mé beaggan é níos tapúla sa cluiche seo ag an braid le Beiidir an cúpla óir a d-imar méid seo ribhe seo agus déanaid gá bhhabhta so caiimid still porous mar ní léon sais clú eile aige. Fun second. Hey, VS I'm gonna gach orintha I gcónaí I gach picture tá clú like tá clú áit aigen maidir le cén cathair nó cén áit bhfuil tú níos dúirt sin átócar níos ní féidir leat an éana gála agus freisin níl cuma cosú le porous ar seo so tá hís in níos ní féidir le zoom out a bhar an map seo an bhfuil just come hit dul mar seo in áire seo an rud tá cúpla fáib leis an chluiche seo just ní féidir leat zoom out a dhéanamh acht tá is Mediterranean inis tá níos inach le Monaco nach bhfuil ach tá mis leis caiilte an seo 1 second sin Marseille. Ok, tá níos conguach do Marseille nach bhfuil Toulon Saint-Tropez níos sin an céad cean eile nach bhfuil sinne. Ok, so níos I leir na cathrach is tócha mar tá cúpla fergan of mhór ach ní raibh méid smaoinemh ar gcurbh faoi cén bliain tá lán hataí ag an fíor seo so ribh an dara go damhan de ceapam ach ní bhéh sin ná é seo a crothú sa bhíon like níide céad mar hampla sa Beiidir níide trocha thart ar an am sin
ní tre trocain Jerhin. Okay, ní tre trocain in níos beidir áile in níos no sin ceirclór. Okay, ní tre trocain. Easy agus ní mé 500 méidir. Wow, auto. Okay, yeah, bhí méid swinoine beidir hí an sin mar níl aon ní mór an fergan ar an seo tá just square aigen ó pork aigen. So beannach engaged van Gate Cart. Sin fear for people celebrating the 1931 Nice Carnival. An bhfuil an Nice Carnival fós ar siúil sa lá atá Johan ach ar aonas. So inné for mé Jimmer mé gá cléthe ionach agus for mé carchas 7,000 agus carchas 6,000 na ruling sula sin. So carcha 8,000 no 8,000 sin an aim atá agam inne so ní céad is an óca sin cad atá agam go dtí seo. Ok, bhfuil muid an seo. Tá muid in London nach bhfuil seo Trafalgar Square? Cheapan? Tá sé 6 le block lia actually ach níl sé bailach lia. Comid bheith London. Hart ar an géad cogad down le ceapam ní teag fithe. Cén fá atá an cóir mar seo, like an bhfuil flood ach dú níl na mór an isce ar an dalamh beidir rud éigen leis an cogad. Volunteer Hospital, yes, Thomas ní teag, okay. Cai sé bheith I ré an céad cogad down de mar sin, mar tá an stíl agus an méid hataí atá arthú. Ní raibh daoine caiimhid mar dí sin sa dar cogad down de ceapam, nó ní raibh sé cómh sais popular. Ag an am sin Trafalgar Square sin an tain sais guest at agam agus níl mé cinnte cén áitiúil Trafalgar Square. Lorna Cothrick, Stoka. Shakespeare's Globe and sé congurcht to Shakespeare's Globe. Seen page them zoom out again so kind of like Cormac. London Bridge, the Strand. Okay, tá gachar an seo sais cáúil sa beidir tá sé congrach. Tá ná seo ach muna bhfuil mé in an echo. Just curry mé guess hís áte na seo. Okay, beidir an sin, ní sé ceart ach ceapan go muid London Arenas. Trafalgar Square agus ní deag ba bhíog nar rinne mé dearmid ar sin ní deag ochdeag deara an céad go godána go meisce. Okay, ní deag fithe, bhí me ní deag fithe bhím de Wall Street. Really? Wall Street following a terrorist bombing which killed 30 people. Those responsible were never formally identified. Okay, má tá rud ag an simúil sa le seo tá mé géirí. So I think the first Japan show Wall Street bombing in the 1920s. Could have been a show. Sean C. Vigilante leis an FBI so níl some sin an picture. The lunch rush. Nondescript man driving car pressed it hold horse forward. Okay, but Wikipedia beidir beagning níos fearr an seo. Mátá sé agin. What happened? Okay, but sé seo ceachtar. Wall Street's bombs 12:01. Thursday, September 16th. Blast killed 30 people immediately and 10 later died of wounds. What was the reason for it? The bombing was actually decided to have been an act of terrorism by the Reds. I don't know who the Reds were. Oh, anarchists and communists. Ar no immersive. Lín ní deag fithe. Couple blin thresh on rave lodge Sarush. Agus, yeah, tá aní disarm grammars. Sna státe intia. Yeah, like, you're always saying we're on a hottie shin callú. It's the slá India. I'll keep faking shin a fear and ish. Yeah, it's the couple din a gurm on shin freshen. So, yeah. Okay, so níl ein chance agin on ocht níle stahad all. Honnig me an cean seo, river seo, ach ní cuivanlam cén áit tá muid South Korea. An Korea has as goiga. No, an Japan. Tá na máscara acu. So ceapan gúilmuid, gábhfuil sa fithe na gábhfuil fihéin, dearhin gábhfuil fihéin. Agus an takes Japánach nó Coreach é sin. Ceapam is takes Japánach é a cén cuma a tar na daoine sin.
Companies Carehook Urhu. Okay, tá mé an Corea ará. Soul. I gcónaí má tá tú sa Corea has caiú dul Soul. Soul agus. Yeah, gáils féin. Ach mí cinse fao seo. Ní mí cinse fao seo curbe. Seans gomuid sa Siopáin áitéigean. Ceap an céadúir dimmer mé an cluiche seo YouTube rinne mé an botún sin hui mé go Siopáin agus bhí i gréa nó beidir vice versa ach ar aonas. Gáils fithe bhí si Taipei. Ach an ra oin clú an sin? Se bhí an brath an sin. Si I gcónaí tá clú áitéigean. Like ní chuann siad pictures ús ar an gléithe seo man bhfuil clú áitéigean agus sin an brath Taipei agus ach ní rá is agam gur brath Taipei é sin ach ar aonas agus na seo Taiwan? No? Go mé trína céile maidir le Taiwan, Taipei, Hong Kong ach ar aonas mí ceart mí ag déine go hionntach sa ceann seo bhí an ceann seo agam inné actually sa cluiche sin agus inis déanam dearmid cá sé. Cá sé. Tá si san stá déantia agus ní cuiim an blian nó fiú cé áit. Fan second. Mar má ecem an cathair an seo áitéigean ar an léirscáil an sin ba is agam. Mar sé Kansas nó áitéigean I lór stá déantia. Indianapolis, Los Angeles. Ní cuiimh bhí an ceann seo agam cúpla láhain nó beidir inné. Fair, sé ag Fair éigean. Indiana Fair nó rud éigean. Indianapolis dearna ní mí cinse. Có bhfuil Indianapolis right there. Yeah, an seo. An cathair Indianapolis? 1 second. Sin Idaho. Crap agus inis ní féitil am an zoom an sin anmh. Tá dio ag dul cóh dóna sin ag go próid lené. Sin simil. Neach méid sin the reservations riomh ar an léirscáil sa sin na daoine dúchasach. Ní agam é sin gur an méid sin reservations féic. Bin le gaáit the reservations á. Ar aonas. Ní mé cinse faoi seo agus chuna bheith sais machanta ní ceapam gohfuilmuid in Indiana ar curbe so just tá mé an Kansas City ará. Beidir go rá sé Kansas City actually. Gabhfuil sa níl éon máscan ar daoine beidir gabhfuil sa níideag. Gabhfuil fé dó Iowa. It's actually sais cámara chun sin. 300 km ach ní mé ag déanana go má curbe déanana mé an ceann sin scioppaí agus what? Okay, so I stunt é seo like ní rá air an Echelon landal ar an áit sin mar sais éigandal as an emergency ceapam ar aonas ach so tá tú dul go Munich Airport Berlin agus Dessau Marburg agus Halle freisin cumúchtún so cóhfuilban sin seo Munich go mé bóthir iver a ní tá sin seo seansach bhfuilmuid cumúachta Munich bhfuilmuid bhád níos ósá siúsan seo agus an bhfuil an bóthir ní just ar an tíobh seo nó bhfuil sé ar an tíobh eile freisin bhád níos am ach tá mé an áit seo rá agus cai sé bheith gabhils fé dó no? Ní sé le gabhils cuaigh an bhfuil Tá féidir na cóir tá na cóir seanaimsríthe ag an am céine agus ní thuúla mé faoi seo freisin sa beitir gomuid I le 2000 sa cairteag nó thart ar an am sin
ach tá picture quality go ní mé cínse ach arénos tá mé éirí just cluthe nua osú gobil sa jet so bhí níos congri an airplane driving over a motorway at Leipzig airport. The bridges used taxi planes from the terminal to the runway before takeoff. Ah, ceapan go publicity stunt a bhí an ná éire bhí mé bhád an áit 1 second. Images. Leipzig airport taxiway. Wow, ná éire tarlíonn se seo ní féidir leat é seo eáil leis mar réal ghfuil má an seo ach fake ar an maids picture defriúla sin like an picture céin a really. Wow, sin dog credit ar as an gur aon áis go sila sin tá is agam agus bhí mé Gibraltar agus má tatú Gibraltar éon an like agus tatú dulteach go Gibraltar caihí tú dul trasna an runway mar tá sé có bheog sin an tír just tá sé cosú le nuair tatú ag tománs ar an móthir agus tatú ag tománs os ceann beidir railway tracks agus sin tá an na barriers síos nuair tá training track an rud céine leis an airport ag Gibraltar so sin an tain runway a bhí mé ar riomh féic ar seo wow go leis geil tá an seo so ní bhaid si an é sin eáil ach sin do creide arénos ok sin sais warm-up game agus le cúna dé ba mit óhád níos fearr ar an ceann seo so fanscóir bhí sé car míle ach níl sim agin é sin carcocht míle sin cad do bhain ok Cadillac an sin nes féidir na 95G 96G féidir na Camry an seanim sé ar fad Beiger sin ní clú am cináit a caihí clú féidir an Every Place California no 1 second ní féidir an táda eáil sin State of something sean a bhfuil san sátéintia a ceapan bhfuil le cuairc sula sin beidir níide chuig ní an bhfuil sin an lua frad beidir níide ag 60 just an 6 default here an sin ní clúm céin áit Los Angeles beidir ar ná sin níide ag 60 JFK after campaigning in Illinois ok well tá mé dhéirí carcocht míle all agus ní féidir le scóric sila sin so tá sáimiid ríis ba seo óhád ní téisce Cavern Club Liverpool agus na Beatles cén áit I Liverpool ní ra mé tíbh stéid an Cavern Club riomh ach bhí mé soch cóngracht ó bhí mé ar an sráid céin a ceapan Liverpool 1 sin cóngracht de Lord na Carrock ní cuilam ach tá sé háirtar an seo ceapan sé éon sin ní sé airnas sin ceirclár an léon tá siad anna óg beidir just ag tosú amach agus níl na colony ag dul crackáilte ag an gheol so ní ra Beatlemania an beidir ní sé 60 a rist beidir ní sé 60 ní sé 61 173 méide sin ionach tús má le na Hebra ok sin acha leis an German no sin me guess fi mé an rug ra sé acha leis an German donna rab ní sé háart ar an áit seo a fi sam gra sé I Lord na Carrock áigen I leirfol agus an description a bhí an sin ceapan just Beatles in the early years by sé seo níos Jackar ach tá sin Estonia mar tá na brathca a gin an seo agus ba arm sais lean in bhain seo níéig 8 go níéig 66 na rud aigen ach ní sé seo níéig 66 bhfuil cináis fashion atá ar na daoine gach duine éí dómha cai sé seo bheith like Govil's Hookjack Beiger
ní sé goteag sin an like centenary bhil sin an flin a hála sé agus inis tá sé an centenary just tá mé an talin ní sé goteag rá cin ceán sin Estonia I gcóí bí mé trína chéile cin ceán atá Estonia cin ceán atá Lithuania Latvia Sky seo bheith I Lorna Carach nó Cheers Park Beiger Beiger seans go ná seo agrénas Tá mé anna sin rá gofuil sóteag an centenary de níl sam Beiger nafsblach nó dhégan go le sin agus gofuil sóteag Estonia celebrating 100 years of independence I gcóí tá clúig an átegan like níl sé just seo picture agus caithú fallach cén flin an bhfuil tú tá clú átegan picture agus caithí tú álegs bhí me angónger so fós tá sean a gin hon an carcha 8,000 áil cad atá siúil an seo ok dús neach mé an stand seo nó an platform seo ceap mé gur siad I freefall ach bei seo éis go ríis má leis an áit ar tá I nua áireach sin an Empire State nó an Chrysler nó sin an Empire State sin an Chrysler na ca Dis sin mór an aithnáil mar curbe ar New York ach tá cin sin in Manhattan nach bhfuil a céáit atá Manhattan seo nuair tá sé Jackart am nuair tá sé áitigans na stáidéintí margheall nach raméon sin riomh sin Brooklyn Manhattan sin an seo Empire State ok agus Golden Chrysler ok so tá an Empire State an sin so sin an Empire State agus cadíon cean eile an organmh mhór eile níl aon cean eile agus le sin ach tá sam gur ferganmh cáúil é sin cin áitfuil an shadow ag dul an seo so seo south north east west so cai siad bheith thart ar an áit seo thart ar Times Square mar ghfuil an shadow ag dul an dro sin agus gcónaí matá tú in the northern hemisphere bín an green hís mó sa deisceart an bhlíon an Jackar mar cai tú fécinn ar an stíl grúige a bhí acu an picture quality freshen Beiger níd ag 60 cuaig Beiger fe sé Jackar seanscoil sé níd ag ceapan cai sé bheith idir níd ag 5 agus níd ag 7 níd ag 3 wow rih an dar cogad damda Tá si dúreide le ag fécinn picture acrobats balance on top of the Empire State os bhí me an Empire State ok runner like tá si dúreide ag fécinn picture le sin ag smaoinú like ní rá is ag na fear sin faoi Hitler faoi an dar cogad damda faoi an Idirlíon faoi an Cold War faoi gachrad ag seachaid méidir so inis ní féidir Cara 8,000 rá sin Beiger sa céad episode eile ach bei sé seo anna éasca ar fad gobhad seachtag nuair bhí an riots acu I Catalonia agus tá mé Macónaí I Barcelona le gobhlín na nús so seans go mé an áit ceart áil ceapan tá is agam mar bhí mé Macónaí angógur don áit seo tá muidir bhí le teanna nach bhfuil ceapá bhí mé Macónaí le an náir just cúplacéad méidir an áit seo ceapan seo bhí le teanna sin an shráid cóil sé an shráid seo agus cóhfuil La Panús ní cuilumm tá bhí Swedish mar ní ra mé riomh ag dul go dtí an cafe seo a cé áit a bhí sé sin an ceist a i gcónaí nuair atá agóid na protest in Barcelona bíonn sé ar an shráid seo fan second moment se mé primero
Ok, ní cinn cin áit a cheart ar an áit seo. Gáil seachdeag sin ar bhí an referen acu an referen in an dlí. Agus, yeah, bhí muid ar an sráid ceart ach gabhfuil sa nídeag. Right. Ok, so bhí an referen a gabhfuil seachdeag ach ar nóidhí. Níos mó agóidí sa bhliaine 2000 is an nídeag buics le déanaar ó aon agóidí cosú le sin. Agus mise i Macónaí mar slán is bhí sé níos congrí de sais mhór bhí le tána hús an seo inach le ar chrunána ach bhí mé ar an sráid ceart ar aonas. So, sin cearclúir rounds Jearnach, bouta Jearnach. Mu sin mail firsta? Caiimiid a bheith i mail firsta, Gerald Street. Níor thuil méid faoi Gerald Street riomh ach ní léon áit eile. An bhfuil sa ríoch daontia le Dockland go sa le sin. Bit Glasgow. Ach ceam go Glasgow níos mó in land. Tá cuma ar go muid inach leis an Aragon seo. Is beidir bail firsta? Si cóil an docks. Big bail firsta sin an ceist mhór. Gachar lig teach an seo. Jean seo? Gerald Street? Ní féidir le muséum áisí ar bhanis. Féidir. Crap. Ok. Ba sé seo Jackar ach tá sé mail first an go. So seans bhfuil sé áit an It's a bitch just an céad áit sin a bhí muid is cum am ruí. Áit an seo ní ceapan goil sé ceart ach tá sé mail first a ceapam ach an bhlín. Stíl atá ag na páistí beidir ní sé átá cór aigen an sin. Is beidir ní sé 55? Ní sé 60? Ní sé 58 beidir down the middle. Ní sé 58 sin. An guest agam ach ma tá sé mail first in den saman ar córanach sa le sin acu rih na ní sé 60 ach ar aonas. Ní sé 58. Ní arm sé mail first a bhí muid cin áit bhím sé Newcastle upon Tyne. Ní sé 62 go leiscin. Wow. Tá aontas ar an faoi sin. Ach ní sam ní raibh aontais aon rud eile nó aon clús eile. Bhfuil Gerald Street fós an. Tá. Aontas ar faoi sin ní sé 62. Ach ar aonas agus bhí sé in Newcastle. Wow, so níor mé níor mé go ag churbh ag an fráid lenne bhí mé bhád níos arné cin scóir bhí an 4,000 ar éis trocan é. Ag níos sé sin go má ri le caiú 4,000 á beidir an domsa ar aonas an cluim má a bheith agam. Ach ar aonas píscraach a bhí an. Tásúlam go bhaint tanamh as é seo guys. Tá seo ag dul sús ar an YouTube freisin agus an Patreon so má tá tú fécins ar YouTube chunig tú an fógra bhí agam ag tús an bhí seán just ag rá má tá tú gurí níos mar lé sa seo tá sé léir ar fáil ar an Patreon patreon.com/learnirishonline agus má tá tú fécins ar an Patreon mí buchas mars ganách as a bheith linn. Bí Jackholm sna trochtúachtaí, any questions, any issues. No ein smuintí faoi an chuí a imar mé on clúanna a bhí an sin nó racha mé nó aon rud go suile sin bí i Jackholm. Ach sin é, guys ar aonas mí buchas as bheith ag fécins ar in inne slán go fóill.